Doktor, iltimas, tezirek dáriler jazıp berseńiz, ele bir talay jumısım kútip turıptı. Jumısqa barıp, ele oqo, keste islewim kerek. Ol jumıslardı basqa birewge tapsırsańız bolmay ma? Ol jumıstı mennen basqa hesh kim isley almaydı. Basqa birewge isenbeymen. Jeke ózim islewim kerek. Iltimas, doktor, tezirek jazıp beriń. Waqıt tıǵız. Meyli. Siziń awırıwıńızdıń emin bilemen. Tezirek jazıp beriń, iltimas. Ne qıldıńız? Shamalasıp qaldıńız ba? Házir, sabır etiń azmaz. Mında, alıń. Raxmet, doktor. Keshirersiz. Men sizge dári jazıp beriń dep edim. Al siz mına jerge kúnine 2 saat jayaw júriw kerek degen ekensiz. Yaqshı, ol túsinikli. Biraq mınaw háptesine bir márte qábirstandı zıyaratlaw kerek degendi túsinbedim. Inim, qoyımshılıqqa barıp qábirlerdi bir kóriń. Ol jerde sizge uqsaǵan qansha ózin kerekli sezgen adamlar jatır. Hám házir olardıń jumısların házir basqa birewler dawam etip atır. Qábirstanǵa ne ushın baradı musılman? Musılmannıń baratuǵınlıǵı aqıretti eslewlik ushın. Ey insan, bul jerde jatırǵanlarǵa qara, deydi. Bul jerde jatırǵanlar mánsapta sennen jaqsı edi. Jası sennen úlken edi. Abıroyı sennen úlken edi. Ilimi sennen jaqsı edi. Sennen góre taqwadaraq insanlar bar bul jerde, dep, sonday bolsa da bul jerde jatırıptı. Sen hám bir kún keleseń degen maqset penen baradı.